Райондың Граф күлендә яйлау программаһы буенча тармаклы лагерь эш башлана. 21 көнгә исәпләнгән лагерь тормышы әүдем халкыбыз рухында тәрбияләнергә теләгән балаларда иде. Районда 3 ел рәттән уңышлы эшләгән яйлау программаһы быел да бик матур эш алып бара. Артабан ошо турыла киләһе язмала. Ял һәм һауыктыру үҙәгендәге яйлау программаһы Мәрйәм һәм Зөһрә Буракаеваларҙың өлгөһөндә ойошторола. Яйлау отрядтарға түгел, ырыуҙарға бүленеп эшләй. Ырыуҙарға бүленеү шартлы рәүештә булһа ла, балалар тәғәйен ырыуҙарын тупланып, ырыу тарихын, шәхестәрен, боронғо шөғөлөн өйрәнеп, дөйөм халыҡтың рухи һәм матди ҡиммәттәрен өйрәнәсәк. Беҙҙең яйлау программаһы телгә, әҙәбиәткә, мәҙәниәткә, тарихҡа өйрәтеү. Һәм ошо эштәрҙең бөтәһендә теге дәрестәге һымаҡ итеп түгел, уйын, музыка ҡоралында уйнау, атрибуттарҙы ятлау, һәм атрибуттарҙың нимә икәнен аңлатыу, үҙебеҙҙең һәр ырыуҙарға бүленәбеҙ бит инде, һәр ырыу батыры кем ул, нисек булған, мына шуның аша тарихҡа инеп китәбеҙ. Был программа буйынса беҙ инде хәҙер 3-нче йыл рәттән эшләйбеҙ. Тәүге йылда Орленок лагерында башлап ебәргән инек быны 200 бала менән. Инде былтыр мына Граф күленә күсердек. 2-нче заезда һәм мына быйылғы йылда 1-нче заезда был лагерҙы үткәрәбеҙ. Һәм Мәрйәм Буракаеваның быйылғы йылда үҙенең булыуы, әлбиттә, был лагерҙа балаларға ял итеүгә тағы ла бер тапҡыр мәртәбә өҫтәй һәм шулай уҡ уның программаһын тормошҡа ашырыу буйынса реаль мөмкинселектәр бирә. Һәм шулай беҙ мәктәп янындағы лагерҙарҙа ла был яйлау программаһын үткәрәбеҙ һәм унда төрлө отрядтар, улар ырыуҙарға бүленеп, һәм был эште башҡаралар инде. Һәм балаларҙың ялын беҙ үҙенсәлекле итеп төрлөләндереп үткәреү буйынса күп эштәр башҡарабыҙ. Төп маҡсат тыуған телдә телмәр байлығын үҫтереү. Башҡорт халҡының мәҙәниәтен, тарихын, йолаларын, балалар уйындарын, ижадын, спорт төрҙәрен өйрәнеү, музыка ҡоралдарында уйнау, боронғо цифраларҙы, ризыҡтарҙы әҙерләү серҙәренә төшөнөү, ырыу легендаларын өйрәнеү, халҡыбыҙҙың шәхестәре, сәнғәт әһелләре менән танышыу. Был яйлау лагеры миңә бик ныҡ оҡшай. Мин был йыл 1-нсегә килдем. Тағы ла мөмкинселектәр булһа, 2-нсе йылға килергә тырышырмын. Яйлау лагерында бик ныҡ күп саралар үткәрәләр. Алтын тирмә булды. Бик ныҡ күп саралар. Көнөбөҙ бик ныҡ шәп үтә. Яйлау лагерында 3-нче йыл рәттән йөрөйөм. Миңә бында бик оҡшай. Был яйлау эшләнгән сөнки башҡорт телен үҙләштерергә, телде байытырға. Бында вожатыйҙар бик һәйбәт эшләй, балаларҙы ҡарап йөрөй. Яйлауҙың үҙенсәлеге шунда, аралашыу мотлаҡ башҡорт телендә. Һәр бала бөтөн сараларҙа ла мотлаҡ ҡатнашырға тейеш. Ял итеүселәрҙең яше 6 йәштән 14-кә тиклем. Күп кенә балалар яйлау лагерында 1-нсегә түгел. Был күренеш программаның яҡшы эшләүен, иң мөһиме балаларға оҡшауын дәлилләй. Уҡыусыларҙың ялын күңелле үткәреү өсөн барлыҡ шарттар булдырылған. Тәрбиәселәр күбеһенсә йәш студенттар. Балаларҙың ял ваҡыттары ҡыҙыҡлы һәм күңелле үтеүенә һис шигебеҙ юҡ.